Bauska tooteid juba 15 aastat kasutanud nii eraelus kui laval mängides, siis ma tean, et nad oma vahel nii hästi sulanduvad ja nad näo peal tegelikult ei mõju nii ekstravagantselt, et sa võid neid väga julgelt kasutada ja nad annavad sellise, noh, võimendavad seda loomuliku ilu või panevad näo särama. Ma tean, et Linnateatris grimeerija ja grimeeriumiskunstnik Anu Kontse kasutabki Doktor Hauska sarja, et kas tõesti kogu, kõik need lavakrimid tehakse siis looduskosmeetikaga? Suur osa küll ja lisaks sellele, et tehakse meik loodustoodetega, meil on ka näohoodusvahendid, me võtame ka meigi maha, me paneme aluskreemi, me paneme peale etendust, kui meik on maha võetud, Hauska sarja teed, et see on nagu täishooldus. Ja see, me saame aru, et see on väga suur privileeg ja luksus, et me saame niimoodi oma tööd teha ja oma näo eest hoolitseda. Aga kas sa kasutad ka siis tavaelus kogu aeg igapäevaselt ka Hauskat? Jaa, see on saanud minu elu osaks. Et nii hoolduskosmeetika kui ka dekoratiivkosmeetika on minu on jah Hauska sarjalt ma olen leidnud. Siis tõesti iga aasta tuleb mitu kollektsiooni, et sa leiad ikka midagi, mis leiad midagi, mis minu vajadustega sobib. Ja mis on su praegu sinu lemmik kreemiks? Kütoonia näokreem. Ja kas sa kasutad pigem huulepulka või huuleläiget? Mina Hauska hügieenist huulepulka. Aga täna ma nägin siin väga põnevat toodet, mis on vedel huulepulk, mis ei ole huuleläige ega huulepulk, vaid vedel huulepulk ja ma vaatsen nüüd seda proovida. Aitäh sulle! Aitäh!